পাচ্ছেন এটা আমরা গরু গরু মালিক একজন নরজলায় হ্যাঁ যে Angsanabana numbang baru masing-masing ini sama nih aja bukan angga dari mana abang saya ini kata ya tahu kan angga musuh panen itu bersengkak itu sengaja sama ang tapi sama musuh tak ada kita orang buat itu ini siapa yang ini yang gondang lainnya yang wanita nana salah dan ke Allah kok jin parono kasihan mama bukan lagi ini musuh mau ke musuh mau saja aku tuh ini nih sama lagi dong ta yang kan con này cái nào ông xuống mà chụp ảnh nó nhảy lăng kata benar ama mana lăng thang cái pin này yang cái hay cái pin này cái semua sahabat yang saya cari kalau ya kamu nhảy tuh mama xuống tuh baru masuk lagi kata kan aku nama itu kita no madra kerja itu kan kita kan kok mama xuống mana ada perlu kan ke anggur itu mau jauh tahun ini bagaimana keduri orang kita berarti angai kamu di sini jadi serong buat ini sekarang ke angbarang pada kita oh jadi duri orang bermain no apa abang gak mau nih lagi abang kita harus tunggu bener para paru ini masuk bungkus ini ya bin para keboro sama bin para ayam masuk di sama agak nawan bin mau sama anda musuk mana para beron ini ane orang Ramnagar nih kamu kesana kesini ro ini ada kotanya Musuk Sikhok itu konya ini ini mau nilai dia mana patu borong Musuk kopinya garis dapur borong kisah sudah kerdi ini kisah garis oke kalimat oh jadi nong mana nong oh berapa kau jelas borong tabok kita pun borong nong dol tay besok kamu ke ini ke borong semua matra biar kamu mah ke madra bero madra usung kisah help kali tabla sung tabok itu katanya ya ada borong semua matra biar kata mah yang kata nang tabok nor tabok mah ke lokrok mah ke nong ko cok tabok nor katamu go hai kana musuga anu musuh bolte sung tabok matra biar dah kalipun kalipun dah kamu tabok jangan sadarang musuhno macam mana tiasa koma kalipun apa ya rok tang semua ngelai apa tahun ini bagaimana nong mah yang nang ba apa tuh sang tang mesin tahu orang dia semua yang musuh di situ orang semua tangga karena orang kayak lagi kisah itu tak ada ini kan dari dia mau ini mata kita Kenor kerja rang jono noi hajar tak ke bagian jauh mana kau kubu jadi soja. Aku kubu no, borong sun kisah rang ke, kubu kerja bom help lagi ni, rang kisah rang ke, hari ni rang sono thungnya di ni rang thungnya, hari ni sendiri fikir. Kuna rang firu geri fikir. Kenor kerja afro sungpuru ke boro rang firu geri firu kenor na afro borok noi logi to tong norok ni je parjona tong mana parjona sab bung saja man. Borong tong sekarang pun lang ke, mau nilai dia mah. Ke patu ke tamu semua kombi jadi borong parah ke masa nih ketua noksa parah lebih yang tadi para biang saja Allah sini ya noksa parah nih borong bagi sini kah emne boros samurok sama itu tango norok mah ke musuh help lainnya koita falgana emne angmo ke wasapan banyak norok help kalian baik pau mia sini se ama ke ang gundang nan tangnya nugunya sinugunya kok salah kan ane borok bisa rong boden sakit rong kota musuh paine ke borong nih musuh paine enggak dia yang bisa mau nozolan gua mung dasai mah angabun rumah musuh bebernya ke sab kontak lagi borok kontak kayak ke borok ba aron di jaga pokoknya jaga kali rahman bahwa tar mana nor involve tongka apa hai hukum kerja angkon ওইটা আমরা দেখতেছি আয়া গুরু তো পাইছি মালিক একজন আসছিল তো দেখা যাক যদি গ্রামের ছেলেরা হই ছেলে বলে আমি শুনলাম তো তারা ইনভেস্টিগেশন করতেছি আমরা কেস একটা লইয়া
এই জায়গার নাম কি? জায়গা রামনগর, কোন কেস? আমরা বিশ্রামগঞ্জে থাকি। ঘটনা ঘটনাটা হচ্ছে গরু চুরি করছে বলে, গরু চুরি করার পরে পাবলিকে যে সন্ধান পাইছে গাড়িতে উঠাইতেছে, তখন তারা সন্দেহমূলক দর্শকরা দেখে এটি চুরির গরু মনে তো এটা আটকাইছে গ্রামের মানুষ। আটকানোর পরে দেওয়া তা আমরা এসপিও ক্যাম্পে দেওয়া রাখছি। ওখান থেকে আমরা এখন ইনভেস্টিগেশন করে দেখি কার গরু কী না, ইনভেস্টিগেশন করে Alabun bumai. Musuk bebena ko sab kontak leka. Borong khalai. Borok kontak khayo ke borok ba aron je jaga hoba jagan khali rahman ba tar mane nor involve tongta. Apa hai? Hukum kerja angkong. ওইটা আমরা দেখতেছি আয়া গরু তো পাইছি, মালিক একজন আসছিল, তো দেখা যাক এটি গ্রামের ছেলেরা ওই ছেলেই বলে আমি শুনলাম। তো তারা ইনভেস্টিগেশন করতেছি, আমরা কেস একটা লইয়া এই জায়গার নাম কি? জায়গা রামনগর, কোন কেস? আমরা বিশ্রামগঞ্জে থাকি। ঘটনা ঘটনাটা হচ্ছে গরু চুরি করছে বলে, গরু চুরি করার পরে পাবলিকে যে সন্ধান পাইছে গাড়িতে উঠাইতেছে, তখন তারা সন্দেহমূলক দর্শকরা দেখে এটি চুরির গরু মনে তো এটা আটকাইছে গ্রামের মানুষ। আটকানোর পরে দেওয়া তা আমরা এসপিও ক্যাম্পে দেওয়া রাখছি। ওখান থেকে আমরা এখন ইনভেস্টিগেশন করে দেখি কার গরু কী না, ইনভেস্টিগেশন করে গরু জঙ্গলে দিকে এখন চুরে লইছে, এরপর গ্রামে ধরছে বেদ দিয়া। যে কোন গ্রামের লোক ধরছে? রামনগরে আপনি গরু পাইছেন নি? পাইছেন। ওন কই আছে গরু? এখন ক্যাম্পে আছে কয়টা? 4টা। আপনি বাড়ি কোন? আনন্দপুর। আনন্দপুর না? আপনি নাম কি একটু ক? জাহাঙ্গীর আলম।